Arkadaşlar merhaba. Bugün size Airbus X Extended A320'de kalkış ve otopilotu anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi dünkü girdiğimiz rota bacakları MCDU'da kayıtlı. Kalkış meydanı olarak Adnan Menderes, varış meydanı olarak Atatürk Havalimanı. Onun dışında flapslarımı kontrol ediyorum. Speed brake, auto brake ve brake fan off ve cruise altitude'u buraya tanımlıyorum. Onun dışında kalkış ışıklarımı kontrol ediyorum. Evet, her şey normal gözüküyor. İsterseniz burada checklist'te başlatalım. Kalkış öncesi checklist. Evet. Evet. Şu anda checklist'i yaptık. Burada da ikinci MCU'da gördüğünüz gibi set takeoff trap. Ee, Yani motor kollarını ileri doğru itin diyor. Flex'te kalkacağız bugün. Yolcumuzu aldık. Kalkışa hazırız. İlk önce sabitliyorum %60'da. Okay, let's go. Take off. Uçağımı ortada tutmaya çalışıyorum radar yardımıyla. Check. Gear up. Evet, pozitif beklediğinde uçağın tekerleri yerden kesilmiş oluyor. Ve iniş takımlarını yukarı çekiyoruz. Uçağın ilk önce 1500 biti falan geçmesini bekliyoruz. Ondan sonra otopilota bağlayacağız. Manuel yardımıyla rotaya oturtturabiliriz. Evet, otopilota alınım şöyle oluyor. Up 1, Up 1 tuşuna basıyoruz. Pilot on. Yükseklik butonuna sol tıklıyoruz ve hız hız kolunu Climb thrust. climb press'e çekiyoruz. Tırmanma moduna. Evet. e, Yakıt transferi on. Flaps up. Flaps up dedi. Flaps'i topluyoruz. After takeoff, check. Evet. Check normal. Set. Check retracted. Gear up, lights off. Set off. Both on. Are off. Checked. 1013. Evet. Zaten uçak kalktığında Airbus Extended'de direkt nav konumuna geldiği için rotamızda direkt oturdu. Onun için şurayla bir oynamamıza gerek yok. Şu anda rotada oturduk, gidiyoruz. ILS inişte tekrar videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi uçuşlar.